Southern Angami area aro Mao laga beach te jamela thakia Kezoltsa laga de age de thakia police personnel khan nathakia hoishe koi kena Tenyimi People's Organization pra Sunday, March 17 de janai dishe. Statement ekta janaishe ki TPO laga president aro officials khan logote Nagaland Eliang People's Organization laga president, Rengma Hoho laga general secretary aro Tenyimi Union Dimapur laga president khan mili kena Kezoltsa kuntu ke Kozuru noile Kazing bi mate. Tate March 16 de visit kure homoi paishe ki civil aro armed police personnel sob tai khan laga camp chari kena jai dishe. Janai dibo ki etu jaga de bishi deri pra mati laga mamla hoi kena ase aro olop age din de Manipur security forces khan ke nahata nimite Angami area de thakia Mao khan ke bi nijor laga jaga wapas jabole notification bi dishe.